You see, my country people, one thing wey Yul Edochie and his people no know, na im be say, whatsoever a man sow, that is what he or she is going to reap. When we dey tell dem that time say, no start wetin una no go fit end. Yul Edochie don start wetin e no go fit end. As the man don start am, e don start say the thing e don hang for im neck. E come dey put am for May Edochie head. Dey put the blame on May, that na May na im cause everything, go even reach the children. E say na May na im spoil the children mind. Whereas na Yul Edochie na im dey try to dey spoil the children mind against their mother. My people, a lot of things happen today. One thing wey I love about wetin May Edochie daughter do, Daniela Edochie, I too love that girl. Na really her mother's daughter. Oh yes. Juju Ekwensu, your plan don fail. Your plan, e don fail. Everybody know say by now, you go don dey regret wetin even make you marry Yul Edochie, if at all e even marry you. Too much of everything is bad o. Everything wey anybody sow for this life, na you go reap. Some people no dey know. You see, when person too dey greedy, if you too get ego, if you say no, I no dey gree for anybody, na wetin you talk na im be fine, na wetin other people talk e no count for you. Nobody fit talk to you. You know everything. Those people, they can never, never go forward. Because why? They refuse to listen, they refuse to take correction, they refuse to take advice from people. When it comes to marriage, every day, person dey learn. Marriage no be wetin you say, I know this woman. Like, husband and wife, or boyfriend and girlfriend, no be wetin you go just know once, one day. Even though you marry the person 20 years, some kind things wey the person go do sef, you go say, ah, I thought I know this person. Na lie. They no dey know dey finish. Na be for marriage. Yul Edochie never knew the outcome is going to come like this. E no expect. Okay, see what happened now. Everybody knows say May Edochie is outside the country. She's doing her business, minding her business. So May is not even stepping into their lane. E just dey maintain her boundary. Upon they don find her, find her children for many, many angles. She keep dodging them, not that she dey fear them, but just because of her children. And that thing come dey make una actor dey get power, dey take many, many advantage of May Edochie's silence. This woman, Juju Ekwensu, believe it or leave it, time dey come wey Juju Ekwensu, she go kneel down, confess to May Edochie all the evil plan wey she don dey plan when she dey push the baby husband. E dey remote am. E dey tell am what to do. If e don push una actor head come out, e go hide herself. If e don push the man head come out, e go hide herself. This woman don use Yul Edochie so much. Even some things wey Yul talk say e no go fit take from his wife. Una remember when Yul talk am say May na person, na him live with May for house, na him know wetin happen, na him know wetin make e take this decision. And people don ask am many times, wetin be the problem? Una actor no gree open mouth talk because there is no thing that he will say that make him to do what he did to May Edochie. He talk am say, person wey you no go fit control, person wey you no go fit talk to, person wey if you talk to, you no go hear, you no go fit marry that person. Because May refuse to play the role with him by coming to the online to lie to her fans that everything has been solved. She and her husband, they are okay. They don solve the problem. No problem. We are fine. We are good. We don solve everything outside media. And whereas na lie o. I wish May agree for that thing. Wetin this man for use May eye take see? Wetin this man go for do May Edochie? Sotey to the extent, if May cry come out, nobody will believe her. Nobody will even want to listen to her because na she be the person wey come outside come talk say everything is okay. You know why people love May? Because May na woman wey if you talk something, dey do am. E no dey do mago mago, e no dey do wayo wayo. E dey respect herself, dey respect her followers, dey respect her loved ones. I wish this woman agree. Dem be don kpai her career. You see this place where she dey so, she go for no fit dey there because people no come trust her again because she don join the lie lie group. As una actor dey come out dey lie lie, dey talk wetin no happen, dey forge wetin no happen, dey talk many many things against May, make people go take dislike her. See what happened that make Daniela Edochie come out, come challenge Juju Austin that enough is enough. You don dey pass your boundary. Na you be the bad person. Na you dey push my father head. If you don push your head come out, you go go hide. Dey do say you be good person. How many of una remember from the beginning of this whole matter? Even people was even thinking is all these things na prank. When Juju Austin come dey comment for May post, dey say, "My first wife, I see you. You wanted to be doing friend with the person wey dey kolobi her husband. The person wey you wan comot for her position, make you enter." May come say, "No, I can't do friend with somebody like this." Now she block you, delete you from her angles. Now there you come start to dey vex o. Say, "Who be May? Who is she?" To avoid you, to block you. Now you come see am say you and May Edochie no dey for the same level. The thing come dey pepper you. According to wetin this woman dey talk, Juju Ekwensu, she say na even because of her, na im May take get fame. That if you no come into the picture, who for know May? Who be May Edochie? That is what she's saying. Something happened today, guys, wey dey say Juju Ekwensu do when Daniela come challenge her like this. They say Juju Ekwensu, I don't know why she dey find their number o. I don't know wetin she wan use Daniela number take do. Maybe una actor don go tell am say, if he talk to Daniela, if we fit talk her over, I will get through Daniela, I will get wetin I dey find from her mother. They say Juju Ekwensu, you come call with wrong number, with, sorry, with unknown number. I no even know how she take get Daniela number. They say when that one come hear her voice, now she come cut call, block the number. Why? The reason why she now come dey call Daniela Edochie, na be wetin I no know. You Edochie don call Daniela, even go see her for school. The girl say you no wan see am again. Say make if papa stop to dey visit am for school. As far as she's concerned, Yul Edochie is no longer her dad anymore. As a matter of fact, una had to stop paying school fees. He stopped doing his duty, father duty, all because of May. You want to pepper May, you want to suffer her. Because of say you and your wife, una get problem, una get issue. You come transfer her enter your children body. You thought it's going to affect her. It's going to affect you. I keep saying this, time will come. You will be crying, regretting, kneeling down, begging for forgiveness. People now has been telling you now, go and beg your children. If you no beg your wife, say you say because you too get ego, go and beg your children o. Because na these people na be your blood. Forget Juju Ekwensu children. Na these people wey May, the May children, they are your real blood. Go and beg them before it's too late. You think say maybe that they advise you wrong. Time shall tell. Time will tell. They say by the fruit we shall know them. You will remember all of us. Oh yes, and one thing again, tell your Enugu bag of rice to stay away from May and her kids.